Nakhang ko rapri Deopani MAC constituency kaparlo Madhuram Terang arong gaonbura Manob Terang pen jalin ponsi Madhuram Terang arong tovar kehingno pen ajok kachesong par-ompluk. Sonsi Lakhang ko rapri Deopani MAC constituency ke EM Mukut Mahanta ta dolo, anparta MAC Sorbon Telenga ta dolo, tevoiphit sitame pi apotsi Madhuram Terang arong aphan kelang pangkreve ma pusi ning kithi ning kipung pen rong asor atum thurpak pen kachesong padopon. Lasonsi no road no vote, jongsi MP election aphrang jongsi tovar nangselam pipe pulote kevangji MP election ahut ke vote matsi jokjelo puta ning kithi pen chepaklangpon. Pinpur ponme kedamtang Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin rong asar Manob Terang ahem vangplutsi ningje tekanglo. Tovar ke Hima Maluni ang-om ason kenai ason thotsi nanglitum arong tovar nangselam pipo puta chechak tekang. Sita pini arni anta nangchechak nak asonsi mandet. Anparta EM Mukut Mahanta sitame nangchechaklo, sitame pini arni anta ingsamri pi apot pusi rong asor atum karjupon padothu. Kejutsi rong asor atum kachiningri ke Team Karbi Anglong aphan anparta Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai aphan prapjin pen Madhuram Terang arong aphan tovar nangkeselam piji aphansi chiningripon pado. Dak Madhuram Terang arong 1952 aningkan pen dak kedo, habit angbong kedo, lake 24 nong Deopani constituency under MAC Sorbon Telenga. Alangli do adim sitame itum 1952 dodet sitame labangso arong along thangnat ka development pu angthek netum thekdam longle. Lasi pini itum neli methang rong asar pen arjap kluksi kadokave aphan, council kangni rat chari atum aphan kepachini kangtung lahenlo. Netum dak Karbi aso ladak edon sitame kona aso atum dak edon ta ave. Karbi detsi kedo sitame ladak development angthek thangnat netum checharche. Development nangkepi ke, Karbi Anglong Autonomous Council pen development nangkepi kopilo, open stage ihum nangpilo, tomon kethe abang ma atum adip tomon pondet. Lahenlo development. Lapente ladak tovar abang ke Doctor Numal Momin Assam Deputy Speaker kopilo kaningje tekang, Hima Maluni ang-om kenai ason thotsi tovar nangpanai piji pu. Hima Maluni ang-om chipru cholap mandetlo non. Kadokave theklong pronglo, ladak kedo arat atum ko-an lone kesung. Lapen BJP sorkar kopilo kaningje, BJP sorkar kaningje ke Beti Bachao Beti Padhao pu. Beti Bachao Beti Padhao angthek kevir ason mandetlo dak arong ke, kopi pulo kevirdet ke tovar mesen ave. Osomar atum lo kacharlidunji aphan dak kaita apor pen lidun longle. Lidun longledetlo pulote kosonsi Beti Padhao pu angthek dak kevangpo. Laso alam ke itum Karbi dak arong chot kali, Karbi Anglong lo penang an Karbi arong do lapuson kesung do. Lapen dak keso ke-un-e non son delivery case pu tovar angbongsi delivery kuni al-an angthek ta itum thekpon long, nangkok ya angthek nangkelelo jo. Lasi Doctor Numal Momin ডাঙৰীয়া, আমি আপোনাৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছে যে যোৱা বছৰ আপুনি নিজৰ মোৰ ঘৰত আহি কেনে কৈছে হিমা মালনীয় গালৰ নিচিনা তেনেকুৱা ভাল ৰাস্তা বনাই দিম, কিন্তু এতিয়া হিমা মালনী মুখত কি তেনেকুৱা আছে নেকি? তাত চব পিম্পলছ খাই দিলে নেকি? ৰাস্তাটো পুৰা বৰবাদ হৈ গ'ল। এইটো কাৰণে আপুনি যদি, আপুনি এজন ডক্তৰ হয়, এজন ডক্তৰ হৈ কিনি আপুনি নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী ডক্তৰ বনাবলৈ চেষ্টা কৰে নে নকৰে? মই আপোনাক প্ৰশ্ন সুধিছো। আপুনিও ডক্তৰ বনাবলৈ, ইঞ্জিনিয়াৰ বনাবলৈ চেষ্টা কৰিবই, কিন্তু সময়তে যদি স্কুল যাব নোৱাৰে, ডক্তৰ কেনেকৈ বনিব? As you are educated, you are a doctor, you should know the difficulties of the village. আৰু ইয়াত 24 নং দেওপানী MAC, আপোনাৰ আণ্ডাৰতে আমি থাকি আছো, ফৰেষ্ট ভিলেজ, মাধুৰাম তেৰাং ভিলেজ, হয়তো আপুনি চিনি পায় নাপায় আমি গম নাপাওঁ, কিন্তু ইয়াত ৰাস্তা বৰ্তমান কেনেকা চলি আছে আমি চবেই গম পায়, কিন্তু আপুনি দেখি পোৱা নাই নেকি? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir aphan ta ilitum kachiningri kangtung ke lahenlo. Non kachari bom Deopani homosti MAC Sorbon Telenga ap-elo. Tovar nangbonai pi ap-elo sir. Nangli jongsi vang bosonte ladak tovar ta mesen ta haiji mini. Bonsitame nanglitum along nangkacherap adun MAC Sorbon Telenga ke thekthelo. Nangvanpi thekthelo. Dak school ave, school ta hala sub center ave. Tovar kemesen ke lake chipru kecho tovar lo, nangli theklonglo. Pini media atum nangtum aphan nangpaklanglo. Lasi kadokave aphan ta chiningrilo je de labangso arong along development angthek nangklangkle tik, madu aparty le vang sitame neli rong asar pensi pangdaklo, madu aparty le vang sitame vote kelonglelo. Labang nelitum ekdom ning aklong mesi hot thiplo, vote kelongji puke nangtum thangnat ta matha nangnelo. Kelong masi longlelo. Lasi development angthek jongsi klanglo pulo tangte komat aparty si development nangkeklem ma alangliphansi netum ke vote ta jokpo. La-anchotlo, lasi pi itum ningduk ningpung chipaklang ke lapu-ansi kangtonlo.